Gall pob un ohonom ailgylchu mwy a lleihau gwastraff trwy ddilyn ychydig o gamau syml. I'w gwneud yn haws, mae Conwy yn cyflenwi gwahanol gynwysyddion a bagiau ar gyfer eitemau gwahanol. Mae rhan fwyaf o ddeunydd ailgylchu a gwastraff bwyd yn cael ei gasglu'n wythnosol gan ddefnyddio eich troli bocs ar cadi gwastraff bwyd. Yn rhan uchaf y troli bocs gallwch roi eich holl bapur a cherdyn. Defnyddiwch y bocs canol ar gyfer poteli, cymwysyddion plastig, cartonau, tiniau, caniau ac aerosol. Mae'r bocs gwaelod ar gyfer eich poteli gwydr, jariau a charbod brown. Gall bron yr holl wastraff bwyd fynd i'r cadi bwyd i'w ailgylchu. Mae hyn yn cynnwys bagiau te, pilion llysiau a hyd yn oed esgyrn. Rydym hefyd yn casglu tecstilau, offer trydan bach a gwastraff gardd bob pythefnos. Llenwch eich bag gwyrdd gyda glaswell, dail, chwyn a thoriadau coed neu rych bach. Mae'r bag piws ar gyfer dillad, tecstilau, esgidiau neu fagiau nad ydych ei hangen. Ac mae'r bag pinc ar gyfer nwyddau trydanol bach fel tegellu, sychwyr gwall neu degannau electronig. Mae'r bin du ar olwynion yn cael ei gasglu'n llai aml gan y gellir nawr ailgylchu rhan fwyaf o eitemau. Mae'n cael ei ddefnyddio ar gyfer gwastraff nad yw yn ailgylchu fel bagiau plastig, gwastraff anifeiliaid, polystyren a chlytiau. Mae eich ymdrechion ailgylchu yn gwneud gwahaniaeth mawr. Diolch! I gael mwy o wybodaeth am ailgylchu, lawrlwythwch ap Conwy sy'n hawdd i'w ddefnyddio. www.conwy.gov.uk/app-Conwy neu ewch ar ein gwefan www.conwy.gov.uk/ailgylchu.